Mejuah-juah, salam sehat, salam sejahtera man bandu kerina kekelengen Tuhan Moria GBKP, i japa pe kam kerina ringan. Jumpa kita mulihi i bas suplemen PA Moria Online, tanggal 20 seh tanggal 26 Maret 2022. Bagi biasa ope denga kita sialuken Kata Dibata, mari ertoto kita. Ras kita ertoto. Enda me kami kerina anak-anakNdu, Tuhan, reh ertoto ngadap ngataken bujur man baNdu. I bas kerina perbahanenNdu, i bas kerina keleng ateNdu si ialoken kami. Metedeh ate kami nandangi KataNdu, sehkenlah KataNdu. Kami kerina enggo ersikap ngalokenca. Enda me toto dingen pengarapen kami. Reh kami ertoto i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Moria si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, bahan PA Moria minggu enda ibuat i bas Imamat 25 ayat 1 seh ayat 7. Imamat 25 ayat 1 seh ayat 7, ogeken kami bagenda nina Kata Dibata. Batang belinna tahun pepituken. Ngerana Tuhan man Musa i das Deleng Sinai merentahken ia, mereken peraturen-peraturen enda man bangsa Israel. Adi enggo kam seh ku taneh si ibereken Tuhan, tep-tep tahun si pepituken arus maka ola isuani taneh e, guna mereken kehagan man Tuhan. 6 tahun dekahna banci isuanindu jumandu, tapi tahun pepituken arus maka jadi tahun pengadi-ngadin man jumandu, tahun si iendesken man Tuhan. Ola suani jumandu, ola ranggasi pe peken anggurndu. Ola perani si turah-turah bana, ola perani buah anggur si la iranggasi. Erkiteken tahun e kap tahun pengadi-ngadin man taneh e. Aminna gia taneh e la iusahai i bas tahun e, cukup nge nakanndu iberekenna, bage pe nakan budakndu, kalak upahenndu, ntah pe kalak si deban si tading ras kam, asuh-asuhenndu, ras rubia-rubia si meliar si lit i jumandu. Kerina si turah i juma si la iusahaindu banci ipan. Seh jenda pengogen bahan PA Moria minggu enda. Salam sehat, salam sejahtera, salom juah-juah man bandu kerina Moria kekelengen Tuhan. Tema PA Moria minggu enda maka taneh guna kehagan man Tuhan. Enda me temanta, taneh guna kehagan man Tuhan. Moria si kelengi Tuhanta Jesus Kristus bage pe perpulungen Tuhan, warga GBKP, japa pe kam kerina ringan. Sekalenda arah kita PA menelaah Alkitab, belajar ntah pe erlajar kerna sudut pandang Perjanjian Lama, secara khusus sudut pandang Kitab Imamat mengenai taneh. Secara khusus kataken kami, kita sekalenda erlajar kerna teologia tanah. Engkai maka taneh e meherga? Engkai maka taneh e cukup iperdiateken Dibata, seh kal iperdiateken Dibata, sangat-sangat iperdiateken Dibata i bas teks-teks Perjanjian Lama, ntah pe teks-teks Padan si Ndekah. Sekalenda kita erlajar perpulungen Tuhan, Moria kekelengen Tuhan, japa pe kam kerina ringan. Adi kita ngerana kerna i bas bahan PA Morianta enda, engkai maka taneh e guna kehagan man Tuhan raduken temanta, erlajar ka kita lebe nulih ka kerna pengertin konsep Sabat, wari pengadi-ngadin. Jadi la terjeng wari pepituken ngenca wari pengadi-ngadin menurut perhitungan waktu kalak Israel, tapi perhitungan waktu kalak Israel lit ka tahun pepituken. Adi ndai kataken kami wari pepituken, da kam wari pengadi-ngadin. Wari beristirahat, pekesahken. Da kam enem wari Dibata nepa doni menurut perhitungan waktu kalak Israel, wari pepituken ngadi Dibata pekesahken. Kita pe, ntah pe, ya, kita kerina lah ya, si enggo familiar kal dalam membahasakan wari Sabat, wari pengadi-ngadin ya, wari beristirahat, ngadi bas kerina kegiatan, maka bas perhitungan waktu kalak Israel, lit ka tahun Sabat, tahun penangtangen ya, tahun penangtangen. Artina, secara khusus ikawitken jenda kerna taneh, i bas tahun pepituken e tahun penangtangen, maka taneh arus ipengadi pendahinna. Taneh arus ngadi erdahin, la banci iolah. Jadi, i bas tahun pepituken e taneh arus ngadi. Ya, bage me ya kira-kira ya. Adi coba sihitung ya, mungkin menurut perhitungenta 365 wari kali, iya, kai gelarna? 365 wari kali 7 tahun e, piga wari nge? Piga wari nge enda kita ngolah taneh, bage maksud kami, mungkin banci kari kali-kalikenndu ya. Jadi ertina ngatakenca, kai si turah sendiri kidekah tahun e, kidekah tahun enda maka tahun penangtangen, tahun pepituken enda ndai, kataken i bas Imamat 25 ayat 6, ulih taneh sope tahun Sabat ntah pe tahun penangtangen, jadi pangan kerina jelma alu hak si seri. Baik si empuna taneh bage pe budakna, baik kalak pertandang ntah pe asuh-asuhenna. Ndai enggo ituriken jenda i bas bahan PA Moria. Jadi ulih enda, ulih taneh enda ianggap labo ulih usaha ntah ulih latih manusia, tapi ulih secara alami, janah erkiteken si e bebas ipakeken kerina jelma. Ertina, engkai maka kita harus ngergai taneh? Sebab taneh e pemere Dibata, arah kita ngergai taneh, si ergai Dibata, e saja nge kuncina. Kata kunci kal bas bahan PA Moria enda sekalenda, ketika kita menghargai tanah, kita menghargai Tuhan. Karena kita dicipta dari tanah, berarti kita menghargai pencipta kita. Bage ia kira-kira perpulungen Tuhan. Sebab kita, kai kin pe da kam materi dasar penciptaan manusia da kam arah kitab Kejadian da kam bas sabu taneh nari. Berarti kita harus menghargai tanah itu, karena tanah itu adalah cara Tuhan membuat kita ada di dunia ini. Sabap labo banci kita terlepas arah taneh. E maka, bas lagu Indonesia Raya pe ikataken tanah tumpah darah, tanah kemulihen, tanah inganta tubuh, pusung dabuh ninta bagem kira-kira. Ya, ja asalta, tanah kemulihenta. Ertina ngatakenca taneh e tuhu-tuhu penting, seri bagi lau, ya, si enggo pernah ibahas kita sebelumna, tuhu-tuhu penting bas kegeluhen manusia. E maka di secara spesifik kal kita erban istilah tahun penangtangen enda ndai perpulungen Tuhan, tahun Sabat. Enda dalam bahasa Ibrani berarti ikataken tahun Yobel. Ya, tahun Yobel. Jadi i bas tahun Yobel kerinana iulihken bagi semula, bagi bena-benana ndube. Ya, maksudna kerina taneh si ndai enggo idayaken man kalak si deban, mulihken ka man si empuna taneh ndube. Mulihken ka man si empuna taneh ndube. Kalak si ndai kebenen taneh erkiteken erbage-bage faktor, ntah nggalari perutangen ras debanna, termasuk taneh si enggo idayaken ndatken mulihken tanehna. Ya, erkiteken mungkin nggalari utang, dia ndatken mulihken ka tanehna. Jadi, sengaja itekanken kerna proses taneh e idayaken i jenda, i bas bahan PA Moria si isehken kami enda, gelah jelas maka i Israel la lit kalak si banci ngkuasai temanna manusia terus-menerus. Berarti ia arus sirgan arah ia ngergai taneh, mengapresiasi taneh, sebab taneh merupakan milik Dibata menurut pemahaman kalak Israel. Jadi arus ka iulihken bagi biasana. Ya, ertina la lit je kerangapen. Ya, mungkin kita zaman gundari ntah mesera nge, bagem kira-kira. Sabap melala kita gundari da kam banci sibunuhen erkiteken taneh, erkiteken baleng juma. Siadun kita ku kantor polisi erkiteken baleng juma, ma bage dage. Tapi paling tidak kita banci memahami bahwa enda pemere Dibata man banta. Adi kita erpengakap da kam, piga hektar enggo tanehndu ninta. Sabap adi lenga lit tanehta da kam lenga tempat kita siakap mehaga, misalna lah bage kira-kira. Tapi sekalenda kita iajarken perpulungen Tuhan, amin pe enda budaya Israel, lit poin perenungen si banci datken kita bahwa jangan mengeksploitasi tanah, ula erkiteken tanah e jadi sumber sengketa, jadi sumber perubaten bas tengah-tengah kegeluhenta. Amin pe lanai bo mungkin bagi tradisi kalak Sinai si ban, ya. Tapi paling tidak enda ngajarken man banta, mpersingeti kita, menegur kita. Gelah ola erkiteken taneh si depar, erkiteken Dibata enggo ngadi nepa taneh ninta rusur, erbanca perubaten, erbanca konflik bas tengah-tengah jabu. Mungkin salah sada banci bagiken kami. Jadi ertina, i bas waktuna kalak Israel e harus ngerayaken tahun Yobel, ngelakoken pembebasen. Enda me ia. Jadi tahun baru bas kalak Israel berarti kalak Israel ertahun baru e mbebasken jelma. E me ertina tahun Yobel. Tahun Yobel e tahun baru, mbebasken jelma i bas iketen nari. Kita ertahun baru erkai nge, man roti nge tah lit kalak si bebasken kita. Adi si bebasken kalak berarti sialemi ia, misalna bagem kira siampuni ia. Enda me pemahaman tahun Yobel bas teologia kalak Israel. Jadi, i bas hal enda ngelakuken keadilan sosial, ya, ngelakuken keadilan sosial. Sebab praktek keagamaan harus terterapkan secara nyata ras praktek kegeluhen tep-tep wari, maka praktek keadilan sosial. Sia-sia kita meteh aturen agama adi la terpraktekken i bas kegeluhen nyata tep-tep wari. Maka harus saling sirgan, sirgan i bas kegeluhen kalak Israel la banci la. E maka nina katakenna, taneh e guna kehagan man Tuhan erkiteken Ia si merekenca. Jadi perpulungen si kelengi Tuhanta, Jesus Kristus, ya. Secara khusus i Israel, taneh e mutlak sikerajangen Jahwe. Bangsa Israel terjeng ibereken hak pakai. La banci ndayaken tanehna. Tapi kalak si nukur taneh e la banci ngkuasai taneh e seh rasa lalap. Engkai maka bage? Erkiteken kalak Israel me kap kalak pertandang, bangsa pengembara. Bangsa yang kerjaannya pindah-pindah, naik i Mesir, sorry, naik i Ur Kasdim, Abraham me bage, i Ur Kasdim nari mengembara, labo menetap bangsa Israel enda. Pindah-pindah, bage ia kira-kira. Jadi ertina ngatakenca ia harus ngergai taneh e. Harus ia mengapresiasi taneh e erkiteken i je ia ipekena-kena Dibata, ipelihara Dibata. Bage maksud kami ngatakenca, pindah ku Mesir, masuk ku taneh Kanaan, pindah ka ku Babel, mulihken ka ku Jerusalem, bage maksud kami ngatakenca. Bayang-bayangkenndu min situhuna lanai buka lit situhuna perubatenta kerna taneh, ntah kita mengeksploitasi taneh. Sebab alu la isangka-sangka, kegeluhenta da kam bergerak nge enda rusur. Enda enggo ka gundari lit ibu kota mbaru, ntah pindah ka kari kita ku jah, ntah joren ka jah ninta ka, pindah ka. Nai da kam melala kalak tergiur erjuma sawit Pekanbaru, pindah ka kalak Karo ndai ku Pekanbaru. Bage maksud kami, ntah pas ka nge enda bage kegeluhen bangsa Israel kita ncocokken je. Tapi maksud kami ngatakenca kita merupakan kalak pertandang i doni enda. Ya, kalak pertandang. Doni enda Dibata si empuna, kita tandang-tandang ngenca jenda. Ertina ngatakenca, kai hubungenna ras kegeluhen bangsa Israel si harus mpehaga taneh si kin merupaken taneh e pemere Tuhan? Ertina ngatakenca taneh Kanaan e pemere Tuhan, pasu-pasu Tuhan. Si banci ipake bas gelar Tuhan, la banci ieksploitasi guna kepentingan diri sendiri. Sebab e pemere Dibata. Kerina bangsa Israel e kalak pertandang, ertina kedudukenna seri kerina, baik dari segi posisi, ntah pe dari segi kesempatan untuk mengolah tanah. E maka tahun pepituken harus ibereken mulihken man kalak ndai si mungkin tanehna idayaken erkiteken nggalari utang, ntah pe man budak ras man asuh-asuhen ras si debanna. Si empuna taneh e me Tuhan Dibata ntah pe Jahwe, enggo nentuken peraturen, kerina kalak tandang harus ngelakuken tahun Sabat ntah pe tahun Yobel. Engkai maka bage? Israel e bangsa pilihen. Taneh Kanaan si ianina e me sikerajangen Tuhan, milik Tuhan. Berarti lit i bas ia cara nggeluh, bage pe nilai nggeluh si la seri ras bangsa si deban, termasuk dalam cara mengolah tanah. Ertina, adi dasar teologis si bage adalah si praktekken i bas kita kreatif merawat lingkungan, Moria si kelengi Tuhan, kuakap taneh e banci ka nge mulihken subur, mehumur ia. La sipaksaken, ya. Sebab engkai, taneh e labo terjeng benda mati, dia itu benda hidup. Dia juga butuh istirahat, dia juga butuh tarik napas. Adi kita da kam, erdahin kita lalap da kam, kote kang kita, taneh e pe bage. Ya, taneh e pe bage. Bayangkenndu min, taneh da kam tinepa Dibata. Kita pe tinepa Dibata, lit limitna, lit batas. Jangan dipaksa untuk terus bekerja untuk memenuhi standar kepentingan kita, guna memenuhi seleranta, guna memenuhi kerangapenta. Ula. Artina harus sicidahken tata nilai kegeluhen si berbeda arah kita makeken pemeren Tuhan. Pemeren Tuhan e kai? Taneh si ibereken Tuhan man banta. Ya. Bangsa Israel ipilih jadi usihen man bangsa si deban. E maka kai si berlaku ntah pe kai si ideal i Israel, khususna sehubungen ras masalah taneh, jadi pedoman ntah pe ideal man banta kerina. I bas ia ngergai temanna sada kiniteken i bas kepemiliken taneh. Jadi kepeken Tuhan Dibata ngidah si e kerina. Jadi ertina, sewaktu taneh e ngadi, bagi kataken i bas bahan PA Moria, Imamat 25 ayat 1 seh 7 enda, enda jadi inspirasi man jelma si nterem guna ngerana sehubungen ras masalah lingkungan ntah pe ekologi. Sehubungen ras tema tahun pelayanenta kreatif merawat lingkungan. Enggo isadari maka taneh la banci dieksploitasi terus-menerus. Bagi kata kami ndai, dia bukan benda mati, tapi dia benda hidup si perlu ibereken kesempatan guna pekesahken. Manusia pe iajarken doni enda gelah la ngayaki kepentingan dirina alu erban doni enda jadi objek terus-menerus. Sebab ia pe subjek. Subjek yang menentukan gerak hidup kita di semua elemen dalam kehidupan yang kita jalani. Bas tengah-tengah kegeluhen enda. Jadi kerangapen manusia si atena ndatken ulih maksimal bage pe berkelanjutan arah doni enda. Erbanca mesangat cedana arah keseimbangan lingkungan doni enda. Engkai maka kita harus ngergai taneh? Enda pemere Dibata. Di situ kita hidup. Ya, di situ kita hidup, je kita nggeluh. Maka harus siergai. Maka harus sikelengi perpulungen Tuhan. Marilah, sipekena-kena taneh inganta tading, sipekena-kena lingkungenta. Ertoto kita. Bujur Bapa, kataNdu enggo ialoken kami, sampat kami makeken, memaksimalken, mengelola pemereNdu i bas tengah-tengah kegeluhen enda. I bas gelar Tuhan Jesus kami ertoto. Amin.